Meydan dalasında canlı tilimiz. Kün şerifiñiz mubarek olsun, aziz dostlar! Ders odamızğa buyurıñız! Ümüt etemiz ki, tilimizni ögrenmek istegiñiz sizlerni Meydan radiosınıñ sesini biraz kötermek içün areketke çağırdı. Bugün bizler tılsımlı, yani volşebnıy adını taşığan sözler aqqında söz yürsetecekmiz. Bir de bir insanğa ricamız ya da tileklerimiz olsa, rus tilinde biz pajalusta dep aytamız. Ne içün rus tilinde? Em ana tilimizde de laqırdı etsek bile, şu sözni qoşamız. Ayşe, mına bu kitapnı pajalusta uzatsa, deymiz. Amma qırımtatar tilinde şu sözni añlatqan mana barmı? Elbette bar. Keliñiz, bugün olar aqqında subetleşeyik. Canlı tilimiz. Soñki zamanlarda bizler aynı şu mananı añlatqan lütfen sözüne sıq-sıq rast kelemiz. O, bizim tilimizge türk tilinden kirdi, amma oña baqmadan qırımtatar sözleri sıralarını ep toldurmaqta. Lütfen türk sözüniñ manası rus tilindeki pajalusta manasını añlata. Bazı arqadaşlar lütfen sözüne qarşı çıqalar. O, bizim temelli qırımtatar sözümiz degil, onı qullanmağa yañlıştır, dep aytalar. Amma eki til arasında böyle bağlar çoq rastkele ve qırımtatar cümlesini telâffuz etkende rusçadaki pajalusta sözü yerine lütfen qullansañ ne güzel! Duyasızmı, milliy kolorit ile yañğıray. Canlı tilimiz. Aydı, lütfen sözüni begenmegenler çıqsa, sizge bir qaç temiz qırımtatar ibarelerini teklif etemiz. Zaamet olmasa, bu filcannı uzatıñız? Ya da Canıñdan Alla razı olsun, maña bu vazifeni becermege yardım et? Sizge qıyın olmasa, bugün maña telefon açıñız. Canım, rica etem, çantamnı uzat? Ve ilâhre, ilâhre. Begendiñizmi? Elbette, belki de biraz uzunca, lâkin temiz qırımtatarca olıp çıqa. Aysa, özüñizge qolaylıca ve tiliñiz kelişken şekilni seçip alıñız. Ne de olsa, nutuğımıznı temizlep, laqırdı etken vaqtımızda yabancı sözlerni kirsetmeyik ve dülber söylemege tırışayıq. Böyleliknen, bizler bugün rus tilindeki pajalusta manasını añlatqan qırımtatar sözlerini talil etip baqtıq. Böyle meraqlı ibarelerni tapıp çıqarıp, olar aqqında laqırdımıznı devam etecekmiz. Bugünki subetimiz ise yekünlendi. Studiyada Tamila Abduveliyeva çalıştı, dalğamızdan ayırılmañız. Canlı tilimiz.